Gibusentayo ida! Awan ti ibatitayo uray maysa! Gibusantayo ti biagda! Wen, Pangulo! Ditoyak nga aglanglang. Nangato dagiti ruot ditoy. Dinak la ketdi makita daydiay a lalaki. Aglemmengak pay ditoy. Ket sapay la koma ta saannakon a sapulen pay daydiay a lalaki. Dakes daydiay a tao. Babai. Manayon? Oh. Gunday. Manayon! Darasem, sumurotka kaniak. Umaykan. Wen. Agawaam. Wen, sumurotak kenka. Ditoy a banda ti pagnaanta. Kartengan. Ah, talaga a nailemmengannak daydiay a babai, a. Sayang no diak makita. Sigurado a taga-Saguday daydiay. Gapu ta awan ti kasdiay a rupa ditoy Sinamar. Awan sabali idi a napintas ditoy Sinamar no di daydi Sira nga asawa ti aginlalaing a pangulomi. Adda masabatko a lakay. Agdamagak. Ama, adda kadi nakitam a napusaksak a babai? Ibagam kaniak no sadino ti nakakitaam. Ania ti nakitam? Asino ti nasaksak? Oh, tuleng sa ketdi daytoy a lakay. Ti kunak, adda kadi nakitam a napusaksak a babai? Amangan no adda nasalawmo dita. Ay, saanak nga salawasaw. Aglisika iti dalanko. Dika pasalsali. Oh, manaktakka, lakay. Kitaka man laengen. Wen, Gunday. Addan anakmi ken ni Sira. Diak la impagarup, Manayon. Gunday. Diak ammo nga adda gayam asawam ket addan anakyo. Ngem diak san gasat. Gapu ta idi rimmao ti taga-Saguday, nairaman a napagarup nga insukatnak gayam. Pakawanennak, Gunday. Gapu ta sinurotko ti pagayatan dagiti panglakayen a ni Sira ti pagbalinek nga asawa. Gapu ta isu kano ti pagayatan dagiti diosen. Ket idi saan a nagbayag, gapu iti kinasingpetna nga asawa, in-inut a natnag ti riknak kenkuana. Agingga a mariknamin ti pammateg ti tunggal maysa kadakami. Manayon. Pakawanennak, Gunday. Kanayon ti ipapanko iti sigud a pagsinsinnarakanta a turod a nagbeddengan ti Sinamar ken Saguday. Ngem awanka a maurayko, Manayon. Gunday. Namin-anon a daras nga inkeddengko ti umanak ditoy Sinamar tapno sapulenka. Ngem linapdannak daydi ama a kunana nga agpeggadak kano. Inaldaw ken rabii a sika ti linaon ti panunotko, Manayon. Agingga a napilitanak a nakiasawa ken ni Kulig-o, ti kabarbaro a pangulo iti Saguday. Ania? Kabuteng ti amin a taga-Saguday ni Kulig-o. Ken amin a kayatna, agtungpalda. Ta no dida agtungpal, maputolanda iti ulo. Ania? Kasta ti kinadakesna. Nadakdakes man metten, ngem iti sigud a pangulomi, Pudno nga addaanakon iti asawa, Manayon. Ngem diak nagayatan. Saanak a naragsak. Awan a pulos ti ragsak a mariknak. No di ket. Gunday. No diak la pampanunoten ti anakko, amangan no ania pay ti naaramidko. Pangngaasim, saanka koma nga agpanunot iti dakes. Ania pay ti serbi ti biag kaniak? Adda anakmo, Gunday. Kasapulannaka ti anakmo. Manayon. Pangngaasim, dika koma agpanunot iti dakes. Laglagipem koma a kanayon, Gunday. Naimnas ti biag. Iti likudan dagiti amin a parikut ken pannubok. Manayon. Dumtengto ti gundaway nga agragsakka, Gunday. Agragsakkayo iti anakmo. Ulitek. Pangngaasim koma ta dika agaramid iti dakes gapu iti kastoy a napagteng. Gunday, pakawanennak koma gapu ta maysaak a nangipaay kenka iti litay. Manayon. Pakawanennak koma, Gunday. Saanak nga agimula iti sakit ti nakem kenka. Saanakon a nawaya. Ket agtalinaedka laengen iti lagipko. Ket agyamanak iti oras nga impaaymo kaniak, Manayon. Agpakadaakon. Ket makipagriknaak iti ipupusay ti asawam. Basol ni Kuligo ti ipapatay ti asawam. Gunday. Ngem sakbayna, kayatko nga ipakaammo, Manayon. Adda dakes nga aramiden da Kuligo inton aldaw ti panagidatonyo. Ania? Saganaanyo dayta. Diak ammo ti aramidenda. Ngem dayta ti nangngegko a nagsaritaanda iti makannawanna. Isu nga inkarigatak ti immay. Ta ipakaammok ditoy sinamar. Ket agyamanak ta nakitaka. Tapno sika a mismo ti pangibagaak. Adda dakes nga aramidenda inton kaaldawan ti panagidatonmi. Wen, agannadka, Manayon. Agpakadaakon. Saan a rumbeng a masipngetanak iti dalan. Jay, nalpasdan a nagsarita, Uncle. Ni, papanandan? Nalabit nga itulodnan ti babai. Asino ngata daydiay a babai? Diak makita a naimbag ti rupana. Gapu ta nakadalumdom. Nagpintas, Uncle. Kas met laeng iti kinapintas daydi Sira nga asawa ni Manong Manayon. Kasta kadi? Wenno, amangan met no diay kaayan-ayatna idi a taga-Saguday. Ha? Wen. Adda kadi kaayan-ayat idi ni Manong? Ket taga-Saguday pay? Sekretomi la dayta idi, Linaya. Ngem siak laeng ti nangibagaan idi ni Manayon. Kanayon kano ti panagsinnarakda idi idiay turon a nagbeddengan ti sinamar ken Saguday. Ket idiayda met laeng a nagam-ammo. Ania? Wen, ngem diak la ammo a no isu daydiay kinasaritana a babai. Uncle. Maammoanta inton agsubli ni Manayon. Lakay Bangsalan, adda kadi limmabas ditoy paraanganyo a napusaksak a babai? Adtoyen ti nalinta a kamote, Uncle. Hoy, Linaya. Amangan met no adda naisar-ong ditoy a napusaksak a babai. Ha? Awan, Barok. Agul-ulbodkayon sa met. Apay nga agtinnaliawkayo, ha? Gapu ta dimi ammo ti ibagbagam. Sumrekak dita kalapawyo. Amangan no ilemlemmengyo. Nagalasen a talaga ti ugalim, Akir. Bastoska talaga, ania? Ania? Adda nakitak a guyguyodem a nakapimpintas a babai. Nakadkadlaw a pilpilitem a sumurot kenka. Ket nalabit nga isu daydiay tay babai a sapsapulem. Wen, isu. Ayanna? Iruaryo! Oh, apay nga agkatawaka? Sika? Pagtatakkonan ti kasdiay kapintas a babai? Ha? Hoy! Agbainka! Iruaryo! Ammok nga ilemlemmengyo. Awan ditoy! Dimi ammo ti ayanna! Amangan no immadayon! Umunegak dita kalapawyo! Sige! Padasem ti umuneg dita kalapaw ni Uncle Bangsalan. Ta agdisso daytoy iggemko a plato dita lulonam! Ania? Karkaritannaka kadi, Linaya? Saanka kabuteng! Agrangetta no dayta ti kayatmo! Nakaritka! Husto daytan. Sige, Akir. Mabalinmo ti umuneg dita kalapawko tapno mamatika a saankami nga agul-ulbod. Addatan ditoy nagbeddengan, Manayon. Sige, mapankan. Itulodkan agingga idiay saguday. Saan. Sigurado nga agpeggetka. Ala, agsublikan. Gunday. Manayon. Inaprosan ti rupak. Oh, agyamanak. Addaakon ditoy kakaykaywan ditoy saguday. Masapul a masarakantayo tapno ditay madaksan ken ni Pangulo Kuligo. Sapsapulendak gayamen. Kunakon ket. Dagiti pasurat ni Kuligo. Daytoy kalapaw ni Ina Dammay, Pangulo. Il-iloten ni Ina Dammay. Ania ti napasamak kenkuana? Kasla nayaw-awan idiay kakaykaywan, Pangulo. Sa ket agpilay-pilay idi nasarakanmi. Ania? Ti kuna ni Ina Dammay, saan pay a mabalin nga agawid ni Gunday. Ta ilotenna pay ti sakana a nadangran. Kasta kadi? Isu nga adda ita idiay kalapaw ni Ina Dammay, ti napusaksak nga asawam, Pangulo. Nasipngeten, Gunday. Nakainanakan, balasangko. Ay na, madanaganak unay iti inaramidmo. Ken kunak la no pudno nga adda pilaymo. Awan met gayam. Wagasko la dayta tapno makalusotak ken ni Kuligo, Ina. Ket agyamanak, ta awan ti dakes a napasamak kenka. Ina Dammay! Ina Dammay! Adda itan ti asawam. Ay na, madanaganak. Dika agdanag, Ina Dammay. Awan ti dakes a mapasamak kaniak. Ina Dammay! Amangan no kabilennaka ti asawam. Sapay kasta ti ar-aramidenna kenka no adda dina kayat nga inaramidmo. Diakon itulok a kabilennak ni Kuligo. Ina Dammay! Gunday, itulodkayon iti anakmo dita paraangan. Saanen, Ina. Sige, rummuarkamin iti anakko. Ket agyamanak unay. Gunday, amangan no adda dakes nga aramiden ni Kuligo kenka, balasangko. Madanaganak unay.